slogan rwnai. Office khaimani. Hinkhe je o 17 Golaghati o koita part, mane part office kwtal khulokjak sir? Bwskango bai tini oro khulokha. O bisingo booth office to tabuk choli tongo. Booth office khwna sonai bisingo bebak complete wngnai. Chini Golaghati under o je booth committee tongmani, booth polling station tongmani. O polling station wise kaisa kaisa khe office khulokjaknai. Hingkhe abo hingkha khe to complete ma balukha, kintu just duka khulogwi rwjak kho abo simi se. Omo khe no thanai obo 2 tarik khaikha, tini bo oro khulokjago. Omo khe tei koita part office tongo, abo khulokjago. Sir, ani kaisa swngmung. Sir, oroni lukurok to ang phaimani pore nuk phaikha, kwbangma khatung khajagwi tonglai phaio. Borok uansuk tongo je apni jeswk phano kwplai wngnai o 17 Golaghati o. Hingkhe sir, apni kwplai wngmani yagulo tamo samung tangnai lukurokni bagwi? Ang kwplai wngmani yagulo no puila nainai. Je jaga para amchaio tamo bongni main nangkukmani. Main nangkukmani abono bongno rwnani chesta khainai. Pararo je main nangmani abo rimaya wngkha khe oro MLA wngwi kunu lab kwrwi. MLA wngmani abo jonogon vote rwi kwplai khaimani abo bongno naikolna bagwi. Hingkhe tabuk jora nukha o 17 Golaghati MLA wngnairok. MLA wngma pore jonogon ba public ni kunu mungsa naiya. Omo kheno chwng para para hapkhe nukjago. Twi kaham khe manwngya, nijini rang swbai se twi kol kaiwi selo thepoi twi manwngo. Hingkhe ang nainai puila o parani amchaini borok tamo sobse ek number nangkukmani abono bongno rwjaknai.